Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa kabar semua? Terima kasih kerana sudah klik video ini. Perkongsian saya di video kali ini adalah bagaimana caranya untuk membuat bahan PDPC semasa PDPR. Ya, yang mana kita tahu negara kita sekarang ni semua murid, ya, kecuali kelas-kelas peperiksaan, akan mengadakan PDPR di rumah bermula 20 Januari 2021. Jadi tanpa membuang masa, jom kita mulakan. Okey, baiklah. Sekarang ni rakan-rakan guru buka terlebih dahulu aplikasi PowerPoint, okey, yang ada dalam laptop kita ni, ya, ataupun PC. Okey, kita buka. Saya akan tunjukkan cara paling mudah, paling senang, ya, untuk membuat bahan pengajaran. Okey, sekarang ni saya akan tunjukkan, ya, bagaimana caranya untuk kalau contohlah kita nak buat pengajaran bahasa Melayu, okey, mengajar suku kata lah contohnya, okey, suku kata, ya. Baik. Okey, baiklah. Bila kita dah buka aplikasi PowerPoint, dia akan paparan seperti ini. Kita ambil blank, ya, blank saja. Okey. Lepas tu yang ini kita boleh klik di sini, ya, di sini. Lepas tu drag buat macam begini, okey. Lepas tu dekat laptop kita atau komputer ada button DEL, ya, tekan itu, delete. Okey. Jadi biarkan dia kosong macam begini. Okey, baiklah. Yang kita nampak di sini paparan saya ni, sebab ada kotak-kotak kan. Kotak-kotak ni sebenarnya ini daripada view saja, ya. Kita nak tukar dia kosong begini boleh juga, ya. Saya nak ambil grid lines tu supaya senang kita nampak dia punya center apa semua, tapi nanti di akhirnya dia akan kosong juga ni, ya, tidak ada nampak apa-apa. Okey, baik. Sekarang ni masih kosong, putih, ya, kosong, putih. Okey, lepas tu kita nak design dulu terlebih dahulu. Kalau saya punya PowerPoint ni, dia memang khas untuk video lah, ya. Dia punya design ni, design dia dah size slide ni dia memang widescreen 16:9, ya. Ini memang kegunaan untuk YouTube lah, ya. Kalau video kita tu kita nak simpan di YouTube, ya, ataupun memang senang lah kalau kita simpan dekat YouTube pun memang sampai bila-bila pun video kita tu boleh kita pakai, ya. Kita buat video yang orang kata sekarang boleh pakai dan akan datang pun boleh pakai bila-bila masa. Jadi orang kata tidak lapuk lah di zaman, ya. Jadi bahan kita tu tersimpan di situ, di channel kita tu, ya. Sama ada kita kasih dia public ataupun kita kasih unlisted, itu nanti cerita. Saya akan bahas, ceritakan dulu bagaimana cara kita mau buat yang paling asas saja ni, ya, video PDPC. Okey, menggunakan PowerPoint. Baik, bila dah kosong macam begini, sekarang kita design dulu dia. Di sini ada file, sekejap, sorry, ya. Di sini ada file, home. Ini ada tab-tab di atas ni, ya, kita tengok. Sini ada file, home, insert, design, transition, ya, semuanya. Jadi sekarang ni kita pergi kepada tab design. Okey, tab design. Di sini ada format background. Saya pakai sekarang ni adalah PowerPoint 365, ya. PowerPoint yang terbaru lah, yang terkini. Jadi dia ada banyak lah fungsi-fungsinya yang sangat mesra pengguna, ya. 365 ni sekarang ni orang jual pun murah, ya, dalam RM50 pun ada. Ya, orang jual software ni RM50 pun ada seumur hidup.
selama kita masih pakai, kita masih ingat dia punya email yang diberi dengan dia punya password pun sampai bila-bila kita boleh guna. Dan 5 laptop, 5 tab, 5 handphone boleh kita masukkan lah untuk register. Tapi itu kebaikannya lah ya, nanti kita sama-sama tengok. Okey, saya bukan nak promosi PowerPoint 365, Microsoft Office 365. Sekarang ni saya nak fokus kepada kita punya pengajaran lah ya. Sebab saya terangkan tadi tu, sebab PowerPoint ni berbeza-beza ya, ada yang 2019. Jadi kadang-kadang ada yang saya tunjuk di sini tidak ada pula di laptop ataupun PC cikgu-cikgu ya. Jadi saya terpaksa ikut yang ini yang ada dekat laptop saya ni untuk memberikan tutorial ini ya. Kalau tidak ada pun sama lebih kurang sajalah, sedikit lah ada mungkin perbezaan, tapi saya akan tunjukkan macam mana caranya. Kalau perbezaan tu pun sedikit saja, kita boleh buat cara lain lagi. Okey, mula-mula kita pergi design, lepas tu format background ya. Di sini ada format background. Jadi picture, saya suka ambil ini picture or text field. Saya ambil picture source, insert. Di sini ada from file. Kalau ada dalam laptop kita ni ataupun dekat kita punya dekat kita punya PC ya, boleh kita ambil situ sebagai background. Ataupun di sini ada stock image ataupun online pictures daripada icon ya. Jadi kadang-kadang saya suka juga lah ganti-ganti, kita ambil daripada online pictures ya. Ini kelebihannya lah ya. Kelebihannya nih, kalaupun tidak ada, cikgu-cikgu boleh pilih yang basic saja dulu ya. Pilihlah basic daripada mana-mana lah ya, orang kata yang ada di situ, yang dalam laptop kita pun boleh lah juga dulu ya. Sebab kita mau basic saja nih dulu. Okey, jadi ini sebab dia ada bagi suggest di situ background, yang ini saya pilih. Okey, contoh saja. Kalau mau kosong pergi solid ya, solid fill. Kalau picture tadi pergi yang ini. Dia tertukar pula sudah ya. Okey. Baik, ini sudah jadi background. Okey, kalau nak solid tadi nak warna saja, kita pilih solid, tukar di sini, pergi kosong lah gini. Okey, contohnya lah kan. Sekarang kita nak masukkan pula tajuk. Okey, tajuk kita pergi insert. Okey, text box. Okey, lepas tu kita pilih size dan juga jenis tulisan. Okey, okey, size. Lepas tu yang ini jarak ya, jarak antara tulisan tu. Lepas tu size ni kita boleh besarkan. Okey, contohlah bahasa Melayu tahun 2, contoh kan. Okey, lepas tu tahun berapa. Kalau nak sambung di sini pun boleh masukkan. Yang ini saya rasa paling apalah senang lah kan. Paling senang dan basic lah nih ya. Okey, semua pun tahu. Okey, baik. Lepas tu kalau kita nak tukar apa semua ni, bolehlah kita tukar ya. Lepas tu kita letak animation. Okey, untuk yang dia punya dia punya slide ni kita boleh letak transition. Okey, pilih sajalah begitu. Transition. Okey, lepas tu kalau kita nak tambah slide. Okey, slide lain. Lepas tu kalau nak ubah dia punya warna lagi, tulisan warna background dia boleh ubah. Okey, contoh sekarang kita masuk suku kata.
Okey, kita insert lagi balik, insert. Lepas tu buat ini. Okey, contohlah kita type suku kata. Okey, suku kata. Okey, suku kata KV KK. Contohlah, contoh ya. Ini contoh saja. Okey, lepas tu kalau kita nak buat lagi lain di bawah, kita tambah lagi insert, lepas tu letak di sini buat satu text box. Okey, pilih dia punya tulisan. Lepas tu dia punya besar. Okey. Okey, contohnya begini kan, suku kata rang contohnya. Okey. Ini sudah satu suku kata ya. Dia punya isi ni kalau gini kan takut tidak nampak, kita fill, shape fill ya, kita boleh masukkan warna-warna lah. Itu ya. Warna yang kalau begini dia punya tulisan mesti warna putih kan. Begitu. Sebaiknya kalau tengok tutorial ni, cikgu-cikgu semua pun buat juga. Jadi buat ingat, ya. Okey. Lepas tu tekan control, ya, tab control. Lepas tu yang ini nampak ni, nampak macam anak panah banyak arah tu kan. Okey. Tekan shift, tekan control dan juga drag. Okey, drag. Dia akan copy. Serentak ya, tekan control sekali dengan klik yang kotak tu. Lepas tu drag dia bawa ke bawah. Okey. Ini supaya selaras kita punya kotak tu tadi ya, petak text box kita tu. Ya, kotak untuk perkataan tu sama, ya. Okey, sama kan? Kita buat sekali lagi. Klik dulu di kotak ni, okey, sampai nampak yang anak panah banyak arah. Lepas tu tekan di laptop kita ni, keyboard ni, tekan control, lepas tu sambil juga heret kotak tu keluar. Okey, gitu ya. Kalau kita nak seret dia pun cuma klik, lepas tu seret ke atas. Okey. Lepas tu dah jadi. Ya. Okey, yang ini contohlah, okey. Baik, ini kan sudah 3 perkataan. Okey, lepas tu kita nak buat lagi di sebelah sini. Klik di sini, tekan mouse tu. Maksudnya tahan mouse tu. Buat dia macam begini. Heret ke bawah. Jadi dia 3 dapat kan? Okey, ketiga dapat. Lepas tu tekan control, ya. Jangan klik lagi ya. Tekan control terus. Lepas tu sampai letak sejak mouse tu di atas sini sampai nampak yang tanda tambah tu. Lepas tu baru tekan dan heret. Okey, ini perlu latihan lah. Ini perlu latihan kalau mau buat begini. Okey, lepas tu baru kita klik satu-satu peta dan kita ubah, ya. Contohnya saya pun lupa sudah. Apa lagi perkataan? Okey, kita boleh ubahlah di sini ya perkataannya ni. Kucing. Okey, baik, kita dah tukar dia punya perkataan. Jadi sudah jadi satu slide kita ni ya, suku kata KVKVK ya. Okey, jadi bila sudah begini kan, kita contohnya yang ini kita mau shape fill ni kita mau letaklah warna putih kah gitu. Lepas tu outline-nya ya. Ini kita boleh explore sendiri ni di sini. Ini saya cuma bagi yang contoh saja, basic saja. Okey.
Contohnya kalau kita tidak mau dia nampak macam lari-lari nanti, sebab ini susunan sama kan, kita buat begini ya. Sama juga, klik, saya ulang balik, klik di sini di ujung nih, pastikan semua masuk ya di dalam, agak-agak lah. Oke, tahan mouse nih, lepas tu bawa dia begini, okay, ke bawah. Oke, bila dah sama-sama, lepas tu kita pergi format, shape format. Lepas tu kita pergi di sini group, ada group ya. Kita grupkan dia. Jadi group ni dia satu kali sudah ya, satu kali. Kalau kita heret-heret begini dia tidak lari, sama-sama semuanya bergerak ya. Kita nak ke ataskan dia sikit pun begitu. Okey, kalau kita tidak mau group pun balik semula, kita tidak mau group dia nanti. Okey, kita letak saja, tekan ungroup ya. Jadi dia balik pergi satu-satu. Okey? Baik. Lepas tu sekarang kita nak buat tambah lagi apa ni? Tambah lagi slide. Kita mau copy slide yang ini juga ya. Kita pergi kepada home, lepas tu new slide. Di sini ada banyak pilihan. Pilih yang di sini, duplicate selected slide. Okey, klik itu. Jadi dia akan jadi sama seperti yang di atas. Ya, sama seperti di atas. Jadi kita mau tukar lagi perkataannya nih, terpulanglah kita tukar. Ya, perkataan apa lagi di sini ya? Kita tukarlah. Okey, itu terpulang daripada kita. Jadi okey, saya ni cuma bagi contoh saja ya. Okey. Okey, contohnya ini perkataan apa? Yang senang-senang dululah ya, sebab saya pun tiada idea sudah ini mau menulis perkataan, saya tidak tengok buku kan. Okey. Okey. Okey, contohlah ya, contoh begini. Jadi kita sudah ada dua. Ini yang paling simple nih. Kita boleh tambah lagi slide-slide di sini apa-apa terpulang daripada cikgu. Sekarang nih saya tengok cuma slide pertama yang ada transition kan. Jadi kita pergi ke slide yang kedua belum ada. Pergi transition, pilih apa-apa sejak transition yang cikgu suka ya. Okey, contohnya ini boleh ya, crush. Okey, lepas tu pergi yang ketiga, pilihlah. Kalau mau sekali, apply to all, boleh juga. Pilih satu, lepas tu apply to all. Tapi yang ini saya tunjukkan kalau mau satu-satu lain-lain ya. Okey. Okey, contohnya begitu. Okey? Baik, lepas tu yang di ujung sekali, yang di bawah sekali ni kan, bawah sekali ni kita letaklah blank page ya, supaya kalau berhenti kita punya slide nanti tu, kita tahulah dia berhenti kan, dia habis sudah. Sebab biasanya kita ada penutup lagi kan, kita ada nak cakap-cakap lagi sikit. Okey, dengan murid kita buat begitu. Okey, jadi ini sekarang ada 3 sudah 4 kita punya slide ni. Yang ini pun boleh sudah kita mengajar, boleh sudah kita buat video ya. Okey, caranya senang saja ya. Kalau kita nak buat video, di sini ada slideshow, di sini ada record slideshow. Kalau kita nak record, kita tidak mau pakai nampak wajah kita pun boleh juga ya, cuma suara saja ya, suara saja yang kita record. Okey, jadi sudah begini kan. Baik, lepas tu kalau kita contohnya lah kita nak hias-hias, ada lagi hiasan dari laptop kita tu terpulang, kita insert saja sini picture ya, picture ini daripada foto album ke ya, mana dia macam-macam nih, ada yang dari online ya. Okey, kalau dari device contohnya kita nak masukkan gambar apa ya, daripada kita punya laptop lah ya, daripada laptop kita ni kita masukkan contohnya apa-apalah ya, gambar yang ataupun doodle kah kita nak masukkan ya, apa-apalah. Okey, kita nak masukkan hiasan-hiasan kah ya, itu terpulang daripada kita lah. Okey,
Kalau kita contohnya kita punya apa ini slide tu kita nak masukkan gambar murid pun boleh. Ini cuma apa? Tinggal insert saja, ya, contohnya begitulah. Okey. Tidak menjadi masalah nih kalau kita nak insert gambar kah, ya, untuk menampakkan dia lebih menarik, bah, ya. Menarik. Okey, baik. Bila dah jadi begini, ya, rasanya kita rasa cukuplah mungkin untuk pengajaran kita hari itu, ya. Sekadar untuk mengajar murid membaca contohnya. Lepas tu kita bagi dia orang latihan, ya. Cikgu nak type di sini latihan apa yang cikgu berikan, boleh juga buku teks kah apakah, ya. Okey, baik. Sekarang ni saya mau tunjuk macam mana caranya kita nak jadikan dia video, ya. Ataupun kita nak mengajar contohnya. Tapi slide ni secara umum saja saya nak dia jadikan video dulu, ya, jadikan video. Okey. Mula-mula sekali, ya, tadi tu kita pergi slide, sini ada record slide, ya, record from beginning ataupun record current slide. Kalau kita record ni boleh juga kalau kita tak nak masuk gambar kita di sini, ya, kita tengok. Okey. Record from beginning lah, dari mula, ya. Okey, baik. Ini paparannya, ya, paparannya. Di sini kalau kita record, kita tekan ini, ya. Ini kalau turn on camera, kalau kita nak wajah kita ni nampak dekat sini lah, ya. Ini bolehlah kita tukar dia punya ni. Okey, yang ini pula mikrofon. Okey, mikrofon. Mestilah kan kita nak bercakap, jadi kita mestilah tekan di sini kan, hidupkan di sini. Yang ini tak apalah kalau tak ada muka pun tidak mengapa, mungkin kurang selesa, ya, sebab kita pun di rumah kan. Okey, jadi lepas tu kita boleh mula. Caranya senang saja, record. Okey, record. Lepas tu kita tekan ni, record ni. Okey, dia akan countdown. Kita tengok dulu yang di sini nih, okey? Kita lihat dulu di sini. Kalau dia dah mula nih bergerak, jadi mula rekod dah, okey? Kita cakaplah Bahasa Melayu tahun 2, unit 1. Okey. Apa kabar murid-murid? Pada hari ini kita akan belajar unit 1 Bahasa Melayu tahun 2. Okey, contohnya begitu, ya. Itu pengenalan lah. Lepas tu kita nak letakkan objektif kah, ya, boleh juga dalam slide itu. Saya hampir terlupa. Kalau dalam slide tu boleh juga awal-awal, pada awalnya kita letak kita punya objektif pengajaran, ya, pada hari itu. Boleh juga, ya, aktiviti kah, kita boleh nyatakan di sana. Okey, dia pergi kepada slide yang kedua. Jadi di sini kalau dia mula dah mengira nih, okey, mulalah, ya. Jadi suku kata KV KK. Parang, PARANG, rang, parang. Okey, contoh begitu kan, kita mengajarlah. Kita mengajarlah murid nih mengeja ke apa semua, ya. Ada saya terlupa tadi, ya, kita lupa nak letak transition animation, ya, di kita punya slide ni. Okey, saya tunjukkan, tekan yang di sini, klik dulu kotak ni, kotak text box ni, ya, kita letak animation. Lepas tu kita boleh pilihlah di sini apa-apa animation yang sesuai. Okey, contohnya begitu. Yang ini pun boleh, kita mau mana yang dulu keluar, ya. Okey, contohnya ini yang dulu keluar, kita tekan ini. Okey, kita pilih dulu yang simple-simple. Okey, satu-satu lah kalau ni, supaya dia jangan satu kali keluar kan. Okey, lepas tu di sini dia on click. Okey, on click. Sebab video ni dia bukan pusing sendiri, ya. Ada kita yang mengajar. Jadi kalau yang dia automatik macam terus jadi video, tiada orang lagi bercakap di situ ataupun menerangkan, mungkin kita jangan pilih on click lah, kita pilih with previous ataupun after previous, ya, itu
Tapi kalau ada kita lagi yang mengajar, ya kita kita kena letak satu-satu begini. Nanti saya tunjukkan ya macam mana caranya. Oke. Baik, bila dah begini, kita boleh tekan balik yang tadi tu ya, slideshow. Kita pergi ke record slideshow ya. Record from beginning lah, dari mula ya. Oke, jadi kita tekan record. Kalau sudah betul-betul bersedia, mic sudah on apa semua ya. Yang ini kita clearkan saja, yang tadi ini clear recording ya, yang tadi kan permulaan. Jadi kemudian kita just tekan di sini. Saya lupa nak bagi tahu, di sini ada highlight ya, highlight. Oke. Di sini ada warna pilihan dan di sini ada pen. Ini pula padang ya. Oke. Saya bagi contoh ya. Oke, jadi kita tekan record. Tekan dulu record baru boleh bergerak di semua. Oke. Tekan record. Countdown. Klik dulu baru dia keluarkan. Oke. Bahasa Melayu tahun 2 unit 1. Oke, kalau kita nak pakai ini tadi, kita bolehlah tunjuk begini. Kan? Oke, contohnya. Ya, kalau tak mau padam. Ya, dia hilang begitu kan. Oke. Itu kalau adalah kita nak tunjuk. Oke. Kalau sudah selesai, tekan saja balik mana-mana tu. Oke, kita pergi kepada slide yang kedua. Suku kata KV, KV, KK. Oke, murid-murid. Baiklah murid-murid, mari kita sama-sama mengeja suku kata KV, KV, KK. Perkataan ini yang cikgu tunjukkan di sini. PA, pa. RANG, rang. Parang. Kita ulang sekali lagi. PA, pa. RANG, rang. Bunyinya parang. Bagus murid-murid. Mari kita teruskan. SA, YANG, yang. Sayang. Kamu pula yang cuba ya. Bagus sekali murid-murid. Mari kita teruskan perkataannya. Oke, begitulah contohnya ya. Sampailah habis, oke. Sampai habis keluar semua perkataan. Kita mengajarlah sambil-sambil. Oke, bila kita dah mengajar ini, sudah habis contohnya ya. Dia keluar sudah semua, oke. Lepas tu pergi ke rekod yang ketiga, dia mula sudah di sini, tengok ya, kita baca bla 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 bla, lepas tu keluarlah perkataan yang kita bagi tadi ni. Kita mengajarlah macam biasa, suruh dia orang eja ke apa semua ya. Kita anggap siaplah murid kita tu dengar ya. Lain caranya kalau mengajar online, ada caranya ya. Oke, sekarang ni yang secara offline dah terlebih dahulu ya. Yang penting kita sudah, bahan kita tu sudah ada bah untuk kita mengajar keesokan harinya. Kita dah buat, dah bersedia. Oke, bila dah sampai ke slide yang terakhir, so itulah saya letakkan tadi yang kosong kan, supaya kita tahu ini adalah slide yang terakhir. Jadi kita tekan stop. Kita pergi kepada file, lepas tu kita pergi save as, ya. Di sini kita letakkan di dalam PC ini, oke. Contoh ya, contoh video PDPC, oke.
Jadi kita pergi ke sini, jenisnya kita jangan ambil ini ya, jangan ambil PPTX, kita pergi kepada video. Oke, kita ini ya, MPEG for video, tekan yang ini. Oke, ataupun ada satu cara lagi, kita boleh tekan juga export ya, export. Oke, kita tunjukkan sini ya, saya tunjukkan. Kita pergi export. Oke, create PDF, bukannya create a video, tekan sini create a video. Jadi dia otomatis juga tuh menjadi video, sebab tadi kita sudah apa ya, kita punya video tuh. Oke, kita create video. Oke, jadi dia akan cari terus di mana kita nak simpan kita punya apa nih video kita tuh ya. Oke, jadi ini saya bagi contoh saja, contoh video PDPC. Oke, contoh saja ya. Banyak cara sebenarnya kalau kita nak mengajar nih untuk menyampaikan online dan secara macam orang kata boleh menarik minat murid lah ya, untuk belajar ya. Kadang-kadang kan sekarang ni semua orang sudah celi IT, orang kata ya, sudah advance lah, bukan saja guru-guru, tapi murid-murid kita yang kecil-kecil tu pun sudah tahu menggunakan gadget. Jadi kalau kita ni tidak cuba untuk mencari info ataupun belajar untuk menggunakan semua ya kemudahan-kemudahan yang ada sekarang ni, zaman sekarang ni, untuk teknologi ICT ya yang sedang meledak. Bukan lagi meledak tahun ini, dari tahun-tahun yang sudah pun memang sudah mula orang celi IT. Jadi kalau kita ketinggalan, sampai bila kita nak tunggu ya? Kalau tidak sekarang lah kita mulakan langkah ya. Jangan malu untuk belajar, sebab saya pun belajar daripada video-video yang saya tonton, saya cari, senang cari sejak di YouTube. Cara mudah membuat video PDPC contohnya, cara mudah membuat video pengajaran kelas online contohnya. Carilah itulah keywordnya, kita cari yang senang-senang saja, dia akan keluar ya semua paparan di situ. Berapa ramai orang yang buat tutorial apa semua. Jadi daripada kita lah, kita pilih video mana yang kita rasa boleh mendatangkan manfaat dan rasanya boleh menyampaikan ilmu dengan baik pada kita ya. Itu dari situ saya pun belajar, tidak akan pernah berhenti belajar ya. Ada yang kadang-kadang kita belajar tanpa kita sedari kita sudah belajar ya. Oke, jadi dia ni ambil masa sedikit lah ya untuk membuat ni, nampak ya di bawah ni creating video. Contoh nanti saya akan bagi tunjukkanlah contoh video PDPC yang kita buat pada hari ini ya. Ada banyak cara lagi nih kalau kita nak masukkan gambar kita ya, sambil-sambil kita mengajar secara online. Sekarang yang penting ada video ni dulu untuk mengajar murid ya. Ini namanya mengajar murid, tidak perlu sudah ibu bapa mengajar di rumah, cuma kasih tunjukkan saja video tu, klik video dekat YouTube, terus boleh belajar sambil-sambil, orang kata bukan lama, dalam 2-3 minit saja ya. Yang penting kemahiran yang kita mau ajar ya pada hari itu sampai kepada murid, dan insya-Allah mereka pun berminat untuk belajar seterusnya ya. Okey, baiklah, di sini saya sambil-sambil juga tunjukkan ini adalah cara untuk saya buat thumbnail ya video saya ni. Thumbnail ni maksudnya macam cover lah ya, cover kepada video kita tu ya. Biasanya thumbnail ni yang gunanya untuk menarik perhatian lah ya, ataupun macam buku ya, buku ada tajuk kan dekat kulit
buku tu dekat luar tu ya. Jadi nampak macam senanglah orang nak cari, kita sendiri pun nak cari ya. Video kita sudah ada ikut tajuk-tajuk dia ya. Ini bonus lah ya, sambil-sambil saya menunggu video tu siap, saya buat sekali thumbnail untuk video saya ni ya. Okey, jadi bolehlah rakan-rakan semua tengok ya macam mana cara untuk membuat thumbnail ni. Saya cuma menggunakan PowerPoint saja ya. Gambar-gambar tu semua saya ambil daripada file yang ada dekat komputer ya. Itu semua saya ada juga yang saya beli dan ada juga yang saya dapatkan percuma ya, daripada Facebook, ada daripada Telegram ya, banyak. Jadi semua tu kita boleh gunakan untuk bahan-bahan yang kita masukkan dalam kita punya PowerPoint lah ya. Ini salah satu contoh ya, contoh macam mana kita nak hilangkan background dia ya, semua di situlah nampak semua ya. Okey, jadi size pun dah sesuai sangat untuk membuat thumbnail ni, 16:9. Jadi memang untuk satu slide tu bolehlah buat satu thumbnail ya, siap sementara menunggu video kita tadi siap. Jadi tajuknya tu kita letaklah, kalau tadi kita mengajar bahasa Melayu tahun 2, kita letaklah ya bahasa Melayu tahun 2, tajuknya mungkin apa, kekeluargaan contohnya ya, temanya apa, semua kita boleh masukkanlah di dalam thumbnail, ataupun kalau boleh yang ringkas saja dulu untuk melambangkan apakah isi ataupun konten kita punya video tu tadi ya. Okey, video tu tadi dekat mana kita simpan ini ya. Bukan, ini contoh ya. Kita tengok. Ini adalah contoh ya, kita punya video tadi saya kecilkan dulu. Okey, contoh video kita ini sebab dia punya ukuran besar, sebab ini adalah untuk YouTube ya. Kalau kita tengok dia dah berjalan otomatik lah ya. Di sini adalah ni suara ya, penerangan. Okey, kalau kita nak pakai ini tadi, okey, tak boleh lah suara penerangan di situ. Okey, contohnya ya, kalau tak mau. Okey, baik. Sekarang kita nak upload ini ya, upload ke YouTube. Okey, contohnya kita ambil YouTube, sebab video ni kalau kita hantar melalui WhatsApp ataupun Telegram takut berat ya, susah untuk murid download lagi ya. Tapi bila kita sudah upload ke YouTube ya, YouTube channel, video tu dia orang tekan link terus boleh main ya. Okey, kelebihan kalau kita upload video kita tadi tu ke channel YouTube ya, bila masa kita boleh tengok. Lepas tu kedua, tidak berat ya untuk murid buka kita punya video tadi tu. Jadi kita upload ni, tekan ada tambah ni, mula-mula tu sign in dulu ya akaun YouTube. Rasanya setiap orang memang adalah channel YouTube, cuma mungkin tidak perasan sebab aplikasi YouTube ni memang ada dekat handphone, ada dekat laptop pun lagilah ada ya. Cuma perlu sign in saja email yang biasa kita gunakan lah, email pribadi ya.
Okey, lepas tu select file. Okey, kita cari tadi select file, kita cari ya, kita simpan. Ini dia contoh. Ini kita simpan tadi ya, contoh video PDPC kita. Okey, lepas tu di sini kita bagikan tajuk, lepas tu deskripsi box ni kita tulislah apa-apa ya. Kita contohnya kan kemahiran, tajuk kah, tajuk sudah ada tadi di atas. Unit 1, suku kata. Ini contoh saja, suku kata carry. Oke, contohnya suku kata carry. Ini contoh saja ya. Oke, lepas tu sudah kita isi semua di sini ya. Lepas tu kita kalau nak upload thumbnail pun boleh, kalau tidak ya pun boleh juga, playlist. Ini belakang lah nanti ya saya tunjukkan. Sekarang ni yang penting sekali kita cuma upload saja dan simpan dulu di channel kita ya. Oke, yang ini nantilah dulu ya. Ini kalau monetisasi ini ya, yang dah berbayar kita punya channel tuh. Oke, lepas itu tekan next. Oke, lepas itu di sini none of the above, terus saja ya. Tuh, kalau ada yang melibatkan apalah ya dalam video kita tuh. Oke, ini next saja. Disimpan. Oke, lepas itu di sini kita boleh private, unlisted. Jadi kita cuma unlisted saja ya, tidak perlu public dulu. Jadi sebab kadang-kadang kita nak semak kita punya video tu okey atau tidak okey ya, jadi kita unlisted ataupun private lah, dua pilihan ni saja. Lepas tu tekan save. Okey, video yang simple tadi pun kita buat pun sudah 3 minit lebih ya, jadi kira macam berbaloi lah kan. Jadi video ni kita sendiri boleh tengok ya, tidak mesti orang lain tengok, kita sendiri boleh tengok ya kita punya video itu sendiri. Oke, baiklah, kita sambung sedikit lagi ya. Di sini ini video yang sudah kita upload tadi. Sekarang kita nak tengok dia dekat YouTube macam mana ya bentuknya, macam mana paparannya. Kita nak tengok dekat YouTube macam mana paparannya ya. Sebab channel saya ini sudah monetize, jadi dia ada iklan ya. Padahal video ini bukannya public ya, saya unlisted maknanya orang yang ada dapat link saja boleh tengok, dan saya pun tidak ada simpan hantar link ni kemana-mana sebab ini khas untuk tutorial ya. Jadi kalau yang public tu semua orang boleh tengok lah ya, tengok channel kita dia boleh tengok sudah video ni. Tapi yang ini sebab unlisted, jadi inilah video yang hasilnya. Semasa kita buat tutorial tadi, klik dulu baru dia keluarkan. Oke. Bahasa Melayu tahun 2 unit 1. Oke, baiklah. Jadi di sini kita boleh nampak ya video kita ni dekat YouTube, walaupun dia unlisted. Jadi linknya tu nanti kita tinggal bagi saja kepada murid dan mereka pun boleh sama-sama menonton ya video ni pada bila punya masa sajalah ya, yang kita minta mereka untuk ulang kaji ya. Jadi senanglah ya, video yang kita save dekat komputer tu pun kita dah boleh delete, sebab yang ada dekat YouTube ni adalah selamanya ya. Jadi kalau anda perasan ya, sebelum ni saya pun dah pernah share ya, mengajar kelas online menggunakan Google Meet
buku teks digital, dan sekarang juga kita boleh paparkan video di YouTube. Jadi saya rasa sampai di sini dulu perkongsian saya mengenai cara untuk membuat video PDPC semasa PDPR menggunakan PowerPoint, menjadikannya kepada video. Seterusnya package sekali upload ke channel YouTube. Okey, jadi sampai berjumpa lagi. Semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum.